Selah usaha sampun banget akéh majeng ring para yowana. Pemerintah sampun nyiagayang ayahan indik ngwetuang wirausahaan muda mangda nénten mapangapti dados pegawai kantoran. Parindikan puniki kabaosang olih Ketua KNPI Buleleng I Putu Gede Parma. Dané maosang, sajroning nabdabin pinaka dados wirausaha muda, risampun lulus masekolah mangda nénten mapangapti dados pegawai kantoran. Duaning nyantos mangkin, akéh lulusan perguruan tinggi dahat mapangapti dados pegawai negeri sipil. Pikedeh nglaksanayang wirausaha nénten pinaka panaut majeng ring para yowana antuk nelebang geginan sakadi punika. Majanten wirausaha pinaka silih tunggil pamargi antuk ngwantu pemerintah nesang pengangguran malarapan antuk mungkah selah pikaryan sané anyar. Kirangan 4% para yowana sané ngulengang angga nglaksanayang wirausaha. Santukan sané tiosan kantun mapangapti dados pegawai kantoran. Ring era ekonomi digital sakadi mangkin, nénten méweh ring para yowana pamekas mahasisya antuk mungkah bisnis utawi selah usaha anyar malarapan antuk tetulad wiadin ngulengang angga antuk makarya. Oleh para pemuda ini, yaitu mereka tidak hanya menjadi job seeker atau pencari kerja, tapi juga menjadi job creator. Jadi bagaimana ke depan para pemuda memiliki orientasi yang, apa namanya, jauh lebih tinggi, tidak hanya, ya ini kita ada data penelitian juga, hampir 67% yang mahasiswa itu menginginkan menjadi CPNS. Sekitar 20% sekian itu adalah pegawai swasta, hanya kurang dari 4% yang menginginkan menjadi entrepreneur atau memiliki atau membangun suatu usaha. Yéning para yowana sida ngardinin selah usaha, pamekas bisnis, ipun majanten prasida mungkah selah pikaryan anyar sané dahat mabuat. Asapunika taler prasida nesang pengangguran saha krama tuara. Komang Yuda, Bali TV.